Tenkiraman le basekisiwa ka ene ba fiwa tetla ya go emela tsheko kwa ntle ga kgolegelo. Hove le Melody ba henya lebelo la mang la khaisano ya BDF AC Half Marathon. Kaitsedi ke Liza o sekeng o tla ba go fatsa metshameko fa morore topo taposa ditolokolola ka puo ya diatla artsene. Tautona Advocate Maboko go rogile monogae go tsweng kwa setlhakatlhakeng sa Madagascar kwa neng a tsenye phuthego ya lekgotla la SADC ya bo 45 kwa ebileng a ne a rola molaetsa wa gagwe wa maitebolo e le Tautona. Mo molaetseng wa gagwe Tautona Boko o ne a kgothatsa mafatshe a kgaolo ya borwa jwa Aforika go tiisa tirisano mmogo mo go tsa kgwebo le papadi ga mmogo le go tshwaragana. A tlatsa ka gore go ikega thata ka mafatshe a kwa moseja ga mawatle go dia kgaolo ya borwa jwa Aforika go ikemela ka dinao. Phuthego ya bo 45 ya SADC e ne a tlhoma Tautona wa Madagascar Re Andry Rajoelina go nna modulasetulo wa lekgotla la SADC a tsaya marapo mo go Tautona wa Zimbabwe Dr. Emmerson Mnangagwa. Dikoloi tsa megobagoba, ditraka, dioskotšhe di oketsega tsatsi le letsatsi kwa mololwaneng wa kgabaganya wa Martinsdrift Gobelsberg Bridge. Mme seo se baka matshwenyego mo mafatsheng a Botswana la Aforika Borwa. Tona wa dipalamo le dikago Renwa Sherikhwere Selakai o ne a kopane le boeteledipele jwa lephata la ditsela tsa Aforika Borwa go tlhaloganya lebaka la koketsego ya dikoloi tseo le gona go itse methale e ka thusang go simolola ditsela tsa Botswana mo kgweleng o. Koketsego e ya mangwa le ditlhwatlhwa tsa dithoto tse di seng kwa godimo thata kwa mololwaneng ya Kazungula le Martinsdrift fa go tshwantshangwa le tse di kwa melolwaneng ya Beitbridge o gokaganya lefatshe la Aforika Borwa le la Zimbabwe. Molelwane wa Martinsdrift o nna o tletsegela ka dikoloi tsa megobagoba tse di rweleng dithoto di godisa papadi go tlola kgaolo ya Limpopo. Se se ba molelwane o mo maemong a go nna one boramelelo jwa papadi mo Botswana le gone gore puso jaanong e tsenye leitlho thata mo go one. Tsela ya A1 mo Botswana e dirisiwang gantsi ke dikoloi go tswa le go tsena ka molelwane o. Jaanong e fetogile boramelelo jwa dikotsi tsa tsela. Dipalo tse di supilweng ke ba sepodisi sa Botswana di a tshwenya. Ngogola go gatisitswe dikotsi tsa tsela tse di bakileng dintsho di le 225. Mme mo go tsone di le 20 di akaretsa dikoloi tsa megobagoba. Go tlhokafala batho ba le 15. Ngwaga ono o simologa go tsena kgwedi ya Phukwi go nnile le dikotsi tsa tsela tsa dintsho di le 157. Mme mo go tsone di le 13 ke tsa megobagoba di gapa matshelo a batho a le 15. Dikoloi tse gape go kaiwa di baballa ditsela tsa monogae. Seemo se supa gore ko saedeng ya rona ya Beitbos e kete ditlhotlhwanyana tse e leng gore kana ditlhotlhwa tse badirisi ba tsela ba lopiwang go di duela di ila godimonyana ano mmo go dira gore badirisi ba tsela ba nne ba tshwanetse ka ba dirisa tsela ya Zimbabwe ba teka kwano ke nngwe ya di-challenge tse ke di iponetseng tse e leng gore ke tshwanetse ka di buisana le bagaetsho ba Aforika Borwa le ba Zimbabwe gore seemo a se nna jaana re dira jang. Kgwetlho e ya bonagala ka jaanong go le maleba go nna le ditsela le dikago tse di babalesegileng go atlega mo papading. Baeteledipele ba mafatshe a mabedi ba tshwanetse ba tla ka megopolo e ka go botsang dikotsi tsa tsela le gone go senyega ga tsone mme gape ba tsweletse ka go tsamaisa dithoto. Maikalelo a gore mentwala a tsela Botswana ke gore re bone gore border e leng gore ke mololwane wa Botswana le Aforika Borwa e operator for 24 hours. E ne le go ta go tracker progress gore re tsamaya kae ka thulaganyo eo morago ga Tautona a supa gore re tshwanetse ra bona gore re thusa bagwebi to facilitate trade. The discussions between the two countries are quite advanced, and the planning which was shared le di draft plan ga di senke di a tlenegisiwe go tlo bontsha gore once once that agreement has been reached between the two countries, the border infrastructure will have to make space for the new bridge that must be built, but also the new facilities, which will have to be moved away from the flood area, the flooding area ya Limpopo.
Fa dikoloi tse tsa megobagoba di ntse di oketsega, tshologelo ya Botswana e mo lenaneong la One Stop Border Post le le tla simololang ngwaga o tlang go fokotsa mosuke le go tokafatsa ditsamaiso tsa gone mo molelwaneng o. Mamusi Siska, BTV News, Martinsdrift Border Post. Mere Salefo tona salakae le tona wa ditiro tsa dipalamo wa lehatshe la Namibia re Veiko Nekundi ba rufaditse maitlamo le tirisano mmogo mo go direng seporo sa Trans-Kalahari Railway se se tabo se itebagantse le go rotloetsa tirisano mmogo theko le thekiso ya ditlhabololo tsa senala ruri mo magareng ga mahatshe a Botswana, Namibia le a mo borwa jwa kgaolo ya Afrika. Pego ka botlalo ka Mareta Kaisara. Maiteko a go dira seporo sa Trans-Kalahari Railway TKR se se gokaganyang lefatshe leno le la Namibia go bolelwa fa gatetse pele nte ga makgwere ape. Botona ba tsa dipagamo ba mafatshe a Botswana le Namibia ba ne ba kopane bosheng jaana go gatelela bothokwa jwa seporo se go bolelwang fa se ta thofofatsa papadisanyo gareng ga mafatshe o mabedi. Seporo sa TKR se kwa tshimologong se neng go twe se direlwa go thofofatsa thekiso ya magana go tswa mono go ya mafatsheng a mangwe, se ta thofofatsa theko le thekiso ga mmogo le tsamaiso ya dithoto le ditirelo gareng ga mafatshe a mo borwa jwa Afrika. Botona ba ne gape ba thalosa fa matshelo a batho ba ba nnang go bapa le seporo seo a ta tokafala thata ka se ta tisa dikgwebo le ditiro ka go harologana. By aligning the two products, Ka go tshwaraganya ditiro tse pedi tse, re ka dira tsela e feletseng e akaretsa seporo, tsela ya sekontere le melolwane ya mafatshe e ta tswela mosola bagwebi le bapeeletsi. Go loga maano mmogo ga puso go ta fokotsa ketsaetsego, go somarela didirisiwa ebile go ta re nonotsha mo go bereke mmogo. optimize resources, and strengthen our case for international financing. As we will be approaching the next Jaaka re ta bo re tsena mo legatong le lengwe la go sireletsa peeletso ke bamhama o ikemetseng, re rurifatsa ditsamaiso tsa tiriso ya madi ebile re netefatsa tsamaiso e tsepameng. A re ikemisetseng go etsa tiro e re e direla mo pontsheng ka tirisano mmogo ya maphata a puso le a ikemetseng ya mafatshe a rona ka bobedi. sustainable development in practical terms. Mafatshe a Botswana le Namibia a kopana gangwe le gape go sekaseka gore a bantse ba mo monong o le mongwe fela wa go thomamisa gore tiro ya go dira seporo sa Trans-Kalahari e ta simolodisiwa le go fediwa ka nako e dumalanweng. Nngwe ya maiteko a dirwang ke boeteledipele jwa mafatshe o mabedi ke go rotloetsa botsalano le tirisano mmogo ya mhama wa puso le o ikemetseng mo go netefatseng gore tiro e ya tshwaraganelwa gore e wediwe sentem. Mareta Kaisara, BTV News, Maung. Fa re tswelela ka dikgang tsa dipagamo le dikago, lephata leo le mo letsholong la go tlhabolola ditsela go ralala lehatshe leno. Mo leetong la gagwe kwa kgaolong ya Kalahari South, mothusa tona wa lephata le Rre Keoagile Atamelang o supile fa puso e bone go le maleba go ntšhafatsa jalo tsela ya Kokotsa Struisendam ka jaana go lebega e swafetse ebile e le mo seemong se se sa jeseng diwelang gotlhelele. Khumiso Maphanyane wa latedisa. Tsela go tsweng Kokotsa go ya Tsabong e sale diro ka ngwaga wa 1985 mme go supile ha seemo sa yona se sa siama mme puso ya bona go le maleba gore e busetse mo seemong. Tsela e itemogela dikoloi tse dintsi ka jaana bontsi jwa baeti go tsweng go lehatshe la Aforika Borwa ba dirisa melolwane e mo kgaolong eno. Re Atamelang o ne gape a etela melolwane ka go harologana mo kgaolong eno mme ona a supa ha mahelo a tshwana le Bray, Khawa le Struisendam a tshwanelwa ke go tshelwa sekontere ka jaana ditsela tseo di le mo seemong se se sa jeseng diwelang. Re setse re jaaka le itse gore re le ministry re tsamaya dikgaolo tse tsotlhe e le gore re ipaakanyetsa yona wa National Development Plan 12 mme hela se re se irang ke bona go itsa stop la me tshwanelwa kana keletso ke gore we are identifying tsone ditsela tse e leng gore kgaolo e tshwana ya ka yone mme ke re khala ka diala ka kakaretso re libile tsone ditsela tsa bona those gravel roads gore
di bogadi go gaufi go tisa ditirelo tsa puso go bathong go godisa itsholelo mo kgaolong le gone go godisa itsholelo ya lehatshe. gone mo leetolo la ga mothusatona o ne gape a etela badiri ba lekala la Central Transport Organization kwa Veda go buisana le bone. Ke le leboga gore despite di-challenges tse di kana-kana le bereka mo dikgaolong ga gona system, ga gona furniture, ga gona dikago, ga gona dikoloi, ga gona pampiri, ga gona tonara le one motakase at some point gaolo mme e be le kgona ka ga le kgonang ka teng gore be ditirelo di goroga yaanong ke re hela mo boemong ba governmente le tabutonela ke re lebogela service ya lona. We value so much really the new administration re batla go go pele le lona welfare ya lona ebe ene le mo maemong ala a siame ga re ka rana re tsere bua ka batho konte re bua ka boipelegeng ka bo 1.8 mme le lona le gore ke lona the engine ya our administration. So hela ka go rialo hela ne ke lebogela service ya lona ya nditsela gore jaaka ke tsile yana ke bokao kana ke an effort ya government go ta go leka go le bontsha gore ra le value. Maitemogelo le maikemisetso a lephata le ke go bona gore seemo sa ditsela ke se se jesang diwelang ka se se ka thusa go ngoka bajanala go dira kgwebo mo. Komiso Maphanyane, Botswana Television, tsa bong. Wetswe ke one nako e maleba tota ya go leba dikgang tsa gago. Ha re tswelela megopolo e feta dikete tse 6036 ya go fetola itsholelo ya lefatshe leno e dule morago ga go tswalelwa bosigo gare. Bokete jwa megopolo e duleng go supa jalo kgatlhego e tona tota go tsweng mo batswaneng go tsweng mo setšhabeng ya go ka nna le seabe sa popota mo itsholelong ya lefatshe leno. Go ya ka pego ya BTEP, mohama wa temothuo o di goga ko pele ka 1390. O longwa serotwa ke wa bojanala ka 432. O ne o tlhatlhangwang ke wa go dira dithoto ka o bone 340. Wa thuto o ditla jalo ka 334. Wa tsa madi le maranyane o iponetse 229 ya megopolo. Famfama wa moepo o bone megopolo ile 177. Wa dikago 142 fa botsogo lona o tla o totoba ka megopolo ile 110. Megopolo e rotsweng tla sekasekwa le go sugiwa ke bo mantswitswidi ba itseanape ba tsa kgwebo le go thusa go rarabolola dikgwebo tsa beng ba megopolo eo ka tse ba tla bong ba kopane kana ba kopana natso. Morago megopolo e bonwang e ka ntsha maduo ka go bula diphatla tsa ditiro le go tlisa letseno mo lefatsheng leno e tla thusiwa go bona babeeletsi le tse dingwe go fetola itsholelo ya lefatshe leno. Re tsena mo kganyeng ya dirukutlhi. Modiri wa lekalana la tsao ditlholwa la DIS o teng ke ramang le basekisiwa ka ene ba Batswana ba le bane e bomphenyo godisang Tshepo Seakanyeng Lebogang Kapa David le Thabo Molebe ba hilwe tetla ya go emela tsheko kwa ntle ga kgolegelo ke makaseterata wa kgotla ditsheko ya Nomono Gaborone ya extension 2 mme Kamogelo Mmesi. Basekisiwa bao ba lebisitswe melato e le meraro e akaretsang go itlhelwa ka ditagi mekwakwa ya tsone go betsa mapodisi ba theogetse ba ipapanne ka thipa e go teng e ne le bogale ga se e putsaputsisang dikeledi ebile ka ba go hema e bidiwang pepper spray mmogo le selepe. O nkutlwile Thamage wa bega. Mosekisiwa wa ntlha o teng ke ramang yo e le modiri wa lephata la tseo ditlholo la DIS le basekisiwa ba bangwe ba le barataro phenyo godisang Tshepo Seakanyeng Lebogang David Thabo Molebe Isaac Mpofu le Atuele Mpofu ba isupa jaana fa pele ga lekgotla lekgetho la bobedi ba lebisitswe melato e le meraro e diragatseng kgwedi eno e tlholagane ko mabaleng a GSS mono Gaborone ko mapodisi a neng a hula le go bolaya mongwe yo a neng a na le bone. Basekisiwa ba
ba ba lebisitswe melato ya gore o teng ke ramang yo e leng motsaditlhola kwa DIS le mosekisiwa wa bobedi Phenyo Kgodisang e na le kgwedi eno e tlholagane ba seka ba bolelela mapodisi ba maruri ka bona ba tsena ko diofising tsa mapodisi a Central ba ika e le badiri ba lephata la DIS mme ba le mo letsholong la go tshwara babelelwa ba ba gobang ka ditagi ko mabaleng a GSS. Molato wa bobedi ke wa gore modiri yo wa DIS o teng ke ramang le Phenyo Kgodisang, Tshepo Sakanyeng, Lebogang David, Adwele Mpofu, Isaac Mpofu le Thabo Molebe e ntse e le ka letsatsi leo ba ne ba fitlhelwa ka mokwakwa wa se go belelwang e le motokwane gone kwa lebaleng la GSS. Molato wa boraro kwa gore basekisiwa ba Tshepo Sakanyeng, Lebogang David, Adwele Mpofu le Isaac Mpofu ba ne ba tlhasela le go betsa mapodisi a neng a leka go ba tshwara ba ipapanne ka thipa, pepper spray le selepe. Motlhotlhomisi wa kgang e Detective Assistant Superintendent Japi o boletse lekgotla gore mosekisiwa wa ntlha lwa bobedi ba ka se fiwe tetla go emela tsheko kwa ntlha kgolegelo ka wa ntlha o teng ke ramang ke mmereki wa lephata la DIS ebile ke ene e tshoswerweleng mo kgwebong eo ya kanamiso le thekiso ya ditagi a dirisa tiro ya gagwe ya DIS. Moeledi wa basekisiwa Sesupo Masaka o ne a tlhalosa fa mabaka a lephata la bosekisi a go fa basekisiwa ba bangwe tetla ya go emela tsheko kwa ntlha kgolegelo a sa utlwale. Tsheko e tla tsena gape kgwedi e tlang e tlhola gararo. Makastrata Messi o file basekisiwa botlhe ba ba tswana mo tshekong e tetla ya go emela tsheko ko ntle ga kgolegelo mme a laola gore basekisiwa ba le babedi ba eseng batswana e leng Isaac Mpofu le Adwele Mpofu ba tswele ba segeditswe mo kgolegelong go fitlha tsheko ena e wela. Makastrata Messi a re ba bosekisi fa e le la ntlha ba tsitsa basekisiwa fa pele ga lekgotla ba ne ba kopa malatsi a le supa fela go wetsa ditlhomiso mme lekgotla le la ba fa malatsi a le 14 go ba wetse tlhomiso tseo. O ne a laola gore basekisiwa ba duele 5,000 pula mongwe le mongwe wa bone le go itlama ka basupi ba le babedi ba le bone ba tla duelang 5,000 pula. O Nkutlwe Thamage, BTV News, Extension 2 Magistrate Court, Gaborone. Ga re tswelela go ithuta ka dingwao tse di harologaneng go neelana go botlhokwa ka go tlisa popagano mo setšhabeng le gone go aga mowa wa boja mmogo go thusa gape gore setšhaba se nne le mowa wa boutlwelo botlhoko go tlhaloganya le go nna le didula le le letsegang. Se se builwe ke molaodi wa kgaolo ya Kgalagadi North mme Veronica Rabakani ka letsatsi jalo la go ipelela ngwao ya Swabe kwa motseng wa Kang maabane mo tsatsing la Tshipi. Neo Modungwa a ba le koo. Moletlo wa go ipelela ngwao ya Swabe o mo ngwageng wa bobedi o tshwarwa mme maikaelelo e le go tsosolosa ngwao ya batho ba Kang le metse e mabapi. Lefatshe leno le na le merafe e le mentsi e nang le dingwao tse di farologaneng tse di anameng le dikgaolo tsotlhe ka bophara go balelwa le ya Kgalagadi North. Molaodi wa kgaolo e mme Veronica Rabakani o supile botlhokwa jwa go ithuta ka dingwao le dipuo tsa ba bangwe go tisa popagano ya dingwao le gone tota go aga setšhaba. Setswana sa nyelela, Setswana se nyeletsi mme go tswela mo go rona gore ga re ntse re tsweletse re godisa bana ba rona re ba ra re eng ke eng ga se go nna Motswana ga se bokotase. Re sentse gore re ikgantshe ka puo ya rona re nne very jealous and guard jealously against our language, against our culture. Mo nakong ya gompieno Botswana o na le botsalano le mahatsha a mangwe. Dingwe tsa dikgang tse le gore le hasela rona di kopanetse le mahatsha a mangwe ke ngwao ke thuto. Re le Batswana mo Botswana we exchange our cultural issues le mahatsha a mangwe. Ba ithuta sengwe mo go rona le rona re ithuta sengwe mo go bone. Setswana sa re motho ke motho ka batho, motho bidiwa motho ka setho sa gagwe. Ke Setswana sa bona se supa gore motho ke mang. Ha o dira dilo tse di hapogileng o bitswa sengwe se sele. Na gape ga tlhalosiwa fa setšhaba se se amogelang pharologanyo ya merafe e mengwe se nna mo maemong a botoka a go inaakanya le tsa dikgwebo tsa ditso le ngwao go thusa go tsenya letseno le go godisa itsholelo. Ga gona ka ha re ka dirang kgwebo kgotsa re ka tsholetsa economy ya rona kgotsa itsholelo ya rona
re tlogetse ngwao ko morago ka gore ngwao ke yone hela ke selo hela se le gore re na le sone se mahatsi a mangwe ba senang sone ga gona ngwao e re e sharang le ope yaanong ga re e dira ga re compete le ope yaanong ke so se re tshwanetse gore re se tsweledise mo re tokagatse economy ya rona. Moletlo wa go ipelela ngwao ya Swabe o ne o tshwere ka setlhogo se se reng ngwao mokwatla wa itsholelo le popagano ka jalo kokoano ye e ne ya go tlhoya go dirisa ngwao tsa bone go kabakanya itsholelo le go itshetsa. Neo Modungwa, Botswana Television, Kang. Re le batsa mafatshe a sele mme re lebang kwa botlhabagare matshwititshwiti a bobopeledi a letse a tsene mogwanto ka masetla kwa lehatsheng la Iseraele kwa toropong ya Tel Aviv ka molaetsa wa gore go emisiwe ntwa e phagetseng kwa Gaza le gona gore batho ba ba thupilweng ke lekgotla la ditlhakanatlhogo la Hamas ba gololwe. Mo mogwantong mogwanto o tota o tla malatsi a morago ga gore palamente ya Iseraele e tseye tshwetso ya go tsaya bontlha bongwe jwa kgaolo ya Gaza. Tonakgolo ya Iseraele Benjamin Netanyahu le ba tshwaraganeng bone ba supile fa ba kgala dipopelelo tse. Dipego di supa fa dipopelo tse le dingwe tse di tona go tshwarwa mo lefatsheng la Iseraele fa e sala ntwa e tlhagoga jalo ka ngwaga wa 2023. Laetsa o sekeng o gonefa go huteletsa kutlwana sa tsa metshameko. Ke a go leboga Benson Mothetso Madume jaaka boletse ke Laetsa o sekeng mme re di simolola jana. Batabogi go tswa kwa lehatsheng la Zimbabwe e bong Tatenda Hove le Kasike Melody ke bone bahenyi ba lebelo la mangmang la 21.1 kilometers la kgaisano ya BDF AC Half Marathon mo matlhakoreng a borre le bomme ka tatelano eo. Kgaisano e ya ngwaga le ngwaga e ne e tshegeditswe kwa Seseretsa Khama Barracks ka Sontaga. Pego ka botlalo ka tshegofatso malepa. Kgaisano e neng o kile batabogi go tswa mo ditlhopheng tse di farologaneng tsa mafatshe a Botswana, Zimbabwe, Kenya le Namibia be ba gaisana mo matlhakoreng a ferang bobeding gareng ga one e ne la mamang ka 21.1 kilometers la di-seniors. Letlhakoreng la borre le le neng le tabogiwa ka dikgato tse di ko godimo, Tatenda Hove wa Zimbabwe o ne a fetoga mofenyi a sena go kwadisa nako ya 1 hour 5 minutes le 7 seconds go ikgapela setsela sa gauta le madi a kana ka 10,000 pula. Lazarus Toll wa Kenya a tsaya maemo a bobedi le 6,000 pula le setsela sa selefera ka nako ya 1 hour 6 minutes 11 seconds fa Abel Chibanda wa Kenya a kwadisitse 1 hour 7 minutes 3 seconds go ikgapela bronze le 4,000 pula. Ke motabogi yo na le maitemogelo a go godimo ebile ke ntse ke ipaakanyetsa sepe fela se se ka tlhagogang. Ke ne ke ipaakanyetsa lebelo la gompieno ke remeletse mo go tabogeng nako e khutshwane ka maikelelo a go iponela phatlha go dikgaisanong tsa World Half Marathon ngwaga o tlang. Nako ya me e ne e le bonya ka metsotso e mebedi ka gore tsatsi jeno ke tabogile 104 ka jalo ke tshwanelwa ke go taboga go tlase ga nako ya gompieno. Letlhakoreng la bomme Kasike Melody wa Zimbabwe o fentse ka nako ya 1 hour 17 minutes le 53 seconds go ikgapela setsela sa gauta le madi a kana ka 10,000 pula. Fa ga one bathoeng wa BDF Athletics Club a tsare maemo a bobedi go gapa setsela sa selefera le 6,000 pula ka nako ya 1 hour 18 minutes le 54 seconds. Fa maemo a boraro a gapilwe ke Kifile Galitsi ka nako ya 1 hour 21 minutes le 22 seconds go iponela phimolo dikeledi ya madi a kana ka 4,000 pula. E le lebelo le le thata mme ke kgonne go fenya. Ke rotloetsa batabogi go tshwara ka thata go dira go ka mpheta. Ya ka barulaganyi ba kgaisano e sotlhe di tsamaile ka thelelo. Race ya rona tota e tsamaile sentle ka ha ne re plane ka teng. We had a target ya 2,000 runners which we achieved. And we went overboard ka about 100. Ne re targeted 2,000 but we had about 2.1 runners. In terms of ka ha e tsamaileng ka teng, tota e tsamaile sentle. We have grown from last year. From 2018 every year re bona growth
every year bona marathon a rona o gola. So we are hoping gore next year gape e bontse o golela ko pele. Mo maduong a mangwe jaaka letlhakore la 21.1 kilometers masters go dira one Ntomphe o gapile lebelo le la borre fa Phatsimo Moikabi e le ene mofenyi mo go la bomme. Lebelo la basimane la 10 kilometers lone le fentswe ke Blessed Sipanela fa ko basetsana le gapile ke Tebombe. Kgaisano e go solofetse gore itshegediwe gape ngwaga o tlang. Tshegofatso Malepa, PTV Sport, Mogoditshane. Re tsena mo go tse dingwe Thabiso Mokalankenke ene mohenyi wa monongwaga wa kgaisano e neng e rulagantswe tota ke lekgotla la Botswana Cycling Association ya National Road Championship e neng e tshwerwe ka Sontaga mo Nogaborone. Mokalake o fentse lebelo leo la dikilometara di le 140 mo nakong ya diura di le 3 le metsotso e le 57. Pego ka Kagiso Molelekwa. Mopagami wa setlhopha sa Team Swift o simolotse lebelo leo le ne le bile ko motseng wa Moshopa ka matlameto mme a balebagela pedisano e masheta go tswe mo go ntse le thokwe a be malete le mathogono botlhole kwa bofelong ja lebelo leo Mokalake a supa maitemogelo a kwa godimo a fetsa morago ya 3 hours 57 minutes a se morago ke go ntse le thokwe fa malete ena a feditse mo go a boraro ka 4 hours 8 minutes. Today it was a hectic day. Ke itumeletse ka fa ke dirileng ka teng gompieno e ne le pedisano e masheta ke ne ke na le lenaneo le ke neng ke di rulagantse mme di nthusitse gore ke nne mofenyi. To let the rival teams get into the breakaways so that I can jump to the breakaway, and then I know I'm stronger than most of them, so I knew that if we take it to the line, I was going to beat them on the line. Mo lebelong le le ne gagametse la 84 kilometers e la basimanyana Caden Watson o fentse mo nakong ya 2 hours 33 minutes a sala morago ke makgetho ka 3 hours 33 minutes 47 seconds fa Krista Leswakala ena fetsa mo a boraro mme le na dire 3 hours 33 minutes 47 seconds. Coming to today's race, I didn't have any ke mototo gore be ke kgonne go fenya lebelo le ne le masheta le phadisano e ne le go godimo mme ke dirisa maitemogelo a me gore ke kgone go fetoga mofenyi. Throughout the race, even after the turn of points, you know, I thought I'd drop them, but everyone stayed together, and then it just came to a sprint finish, and then I opened the thrusters last 500 meters, and then I got first. Lebelo 60 kilometers la bomme lone le fentse ke Loapi Mokele ka nako ya 2 hours 22 minutes fa mo letlhakore la basimane le gapilwe ke Simphiwe Potongwane ka 1 hour 46 minutes. It was difficult, especially coming back. Ke dirile bonte go ne go na le dikgwetlho di le mmalwa gape le phadisano e ne e le kwa godimo mme ka kakaretso ke itumeletse phenyo ya me. Pushed and I worked hard and got to the finish line first. I was shocked, but at least I pulled it off. Go ne go le thata le phefo e ne e le ntsi mme ke ile ka taka mathale a ntutseng go fetsa lebelo ke le ko pele ke itumetse ka fa ke dirileng ka teng. Put a high pace from the start, and that's exactly what I did. And my plan was to attack on the first climb, and that's exactly what I did. And I managed to pull it off solo from 5 kilometers in. That was exactly my plan. Kgaisano eo ya BCA National Road Championship e ne gape e la karolo 86 kilometers ya bomme e fentse ke Nonofo Maswabi lebelo 30 kilometers la bomme lona le gapile ke Kiara Kenaope wa Tsela Riders fa go lophologolo ena le gapile mo karolong ya borre. Kagiso Molelekwa, PTV Sport, Gaborone. January re duetsa tota ka tsa kgwele ya dinao. Setlhopha se se magorogo masha sa Police 11 sa The Jungle Kings se tshamekile maleka a lefela setlhopha le sa Orapa United mo motshamekong wa bone wa ntlha wa ligi ya FNB Premiership o neng o tshamekelwa kwa lebaneng la VTM kwa ga mononyana ka Sontaga. Go ne go ile Tshepo ke Himile. Ditlhopha tseo di simolotse motshameko di lekalekana ka mashetla fela Police ya nna bone ba ntla go bona sebaka mme ba retelelwa. Orapa United ba ske ba ipona tsapa ba dira matshosetsi a go nosa mme go ntse go retela. Ya re ka motso wa 30 moswara dino Orapa United le senya malepela a dira go tla ka diatla a sireletsa thago ya ga boemo le kore e ka bo e fetotse selebego sa motshameko. Setlhopha sa go Orapa le sone sa dira maiteko a go nosa mme a sa tswe maungo. Motshameko ya boitapolosong e le maleka lefela setlhopha. Ditlhopha tseo tsa tla di tsholeditse lebelo la motshameko mo karolong ya bobedi di batla nno a Pula Madibogo. Ya re motshameko o tsamaile metsotso le supa The Jungle Kings ba bona sebaka sa go nosa mme ba retelelwa. The Ostriches le bone ba ske ba re ka moso ba kokota go dikotong tsa Police 11 ba batla nno ya phenyo mme go retela.
ya re go setse metso e lesome gore motshameko o ye bokhutlong moswaradino wa police 11 Victor Mothagaja a siretse dikgwedi tse pedi tse di neng di ya go babaka fa mosing motshameko wa felela ya bokhutlong ka maleka a lefela setlhopha. I'm very happy with the performance of the boys. It's a very fair point to draw against Orapa and what's happening currently at Police 11. Ke itumeletse ka fa batshameki ba tshamekileng ka teng kgatlhanong le setlhopha sa Orapa United. Re mo mathateng kwa Police 11. Batshameki ba ikemiseditse go lwa ka gotlhe jaaka re tswala bone ko leking e ko tlase. So the fighting spirit that we had from First Division is the same fighting spirit that we are having today, and it's the same spirit that we're going to use going forward. I thought it's 2 points lost, looking at the number of chances we created. Re latlhegetswe ke dintlha tse pedi ke lebile dibaka tse re di boneng. Ra itse gore ra o banganya fa kae. Ke dumela gore fa re ne re nnile pudi matseba re ka bo re nositse. With a bit of patience inside the box, we could have scored a goal today. Mo maduong a mangwe setlhopha sa Santa Green se samkile malekano no setlhopha le sa Traffic FC mo motshamekong ono samkela go lebalela phalape. Tshepo ke himile PTV Sport ga mononyane. Mothetso dikgang tsa rona di wetse nna le yena re kopana kgante jana ka nako ya bohera bongwe re di gonela jaanong re dira notse e le ka teme ya sekgowa mme ka go rialo a re ikgakolole gape dintlhakgolo. Tautona Advocate Maboko a goroga go tsweng phuthegong ya bo 45 kwa sekgatlhakeng sa Madagascar. Tenkiramang le ba sekisiwa ka ene ba fiwa tetla ya go emela tsheko kwa ntle ga kgolegelo. Mo go tsa metshameko Hove le Melody ba henya lebelo la mang la kgaisano ya BDF AC Half Marathon. Wetso dine di lekalo ga go di boela kanya boele nako e re patapatile re tlo bo re ipwase ba bone re go di nela ka se semanze kante jana ka nako ya boroba bongwe mme ga re tla bontshe rena dipuisano ka tsela itialo ara go hela go tepolapi re utlwe ka maemo a bosa go ra motho go thebe phatswa ebile bana ba khori monokona o sentshika o ya baneng wa kgaoga a re tswelle re ba ruteng ha re lenteng e nne kagiso. Betso madume ka mogala ka samosala wa pina ke Pro Victoria go siame. Sonse sa le wa pi maitsibangano se supa ga go a bogile mo dikgaolong tse dintsi tsa lehatsheno go tleng ga kgaolo ya bore go supang dibata tsa maru. Mo tsela ka moso le gone se se re go tswa go a bogile. Go ipona tsa dibata tsa maru mo dikgaolong tsa borwa botlhaba kgatleng le kweneng. Mo moso go tlekutletsa go le bothitho ja seleka sa lesome le bone go kgaolong ya Chobe le bokone jwa legara. Mme dikgaolo tse dingwe tsona go tlekutletsa go le mololo. Tla gatisa magareng ga borobedi go go lesome le bobedi mme mo tshokolo go gone go tla ikutletsa go le bothitho ga tse leno le tlheka bophara tla gatisa magareng ga 27 le bosupa mo dikgaolong tsa borobedi tlhaba kgatleng go 30 go kgaolong ya Nhabe ga mmogo le go Kasane mme mo dikgaolong tsa borobedi tlhaba kgatleng le kweneng ka tsela la boraro le la bona re solo se re go apogile go ikutletsa go le bothitho jwa seleka sa 30 Hanzi le kgalagadi le gone go tle go apogile go le bothitho ka la boraro mme la bone gone go tle go le mogote re tla gatisa magareng ga 31 le bongwe go go 32 le bobedi go Chobeleng Nhabe gone go tle go apogile mme go le mogote wa magareng ga 31 le bongwe go go 32 le bobedi kgaolo ya legare le bokone botlhaba le gone go tle go apogile go ikutletsa go le bothitho a 30 ke gone go tle mo ne go tshwaretse motswana wetso a nne boroko. Maikelo ya ka ke buile ke go